Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei taeao, aso 28 o Novema 2025. Ua faasilasila e le Ofisa o Lafoga ni alafua fou e tuliloa ai pisinisi o lo o i ai aitalafu i le IRD. O le a tuuina atu e le Ofisa o Lafoga faamatalaga o pisinisi o lo o i ai lafoga e le i totogia agai i le kamupani a le Centrix e ao aitalafu. Faaalia e Keith McLaughlin o le Faatonusili o le Centrix, e na o pisinisi e faaaoga ai ia alafua fou ae le faaaogaina i tagata taitoatasi. Ua lagalaga manatu o iuni o faiaoga ma pule aoga ona o le leai o ni faamaumauga aloaia o le numera o aoga ua faamaonia na maua ai asbestos i oneone lanu. Na faailoa e le Matagaluega o Aoga i luga i le Radio New Zealand e faapea e le o i ai ni faamaumauga mautū i le aofaiga sao o aoga o lo o maua ai asbestos. E oo mai i le aso, e iva aoga tulaga lua po o aoga amata ua maua suesuega o lo o positive po o faamaonia le maua o asbestos i oneone lanu sa latou faaaogaina. 39 isi aoga na faamaonia le leai o se asbestos na maua ai. E 129 isi aoga e le o mautinoa i uga o suesuega. E le o faamalosia e le Matagaluega o Aoga le tuuina atu o ni lipoti i iuga o suesuega mo asbestos mai i aoga. Faaalia e Erica Stanford le Minisita o Aoga e faapea o lo o pule lava le aoga pe faailoa atu iuga o ia suesuega pe leai. E pei e faateia ai pule aoga ma faiaoga i lea vaega, ona e pei ua tuulafoai atu e le Matagaluega lea faafitauli ma pei e le o ano tele i ai. E toalua afe sui o le PSA o tagata faigaluega i le soifua maloloina i Wellingtone e fai ala latou solo tetee i le aso, ma o le faalua ai lea ona faia a latou tetee talu mai le fa vaiaso. Ua leai se taunuuga lelei o faatalanoaga o lo o faia, ma o le faaaliga a le PSA, o se feau manino lea i le Malo, latou te lē toe solomuli lava mai ni faafitauli e pei o le faaauau pea ona lē lava o aufaigaluega ma le lē lava o mea moomia mo le faatinoga o galuega. E toa 17,000 le aufaigaluega atoa i le atunuu o le a fai ala latou tetee ina ia siitia totogi e faafetauia le siitia o le tau o le soifuaga o feagai ma tagata faigaluega ma o latou aiga, ma ia faamautinoa le saogalemu o aufaigaluega ma ia maua foi e gasegase le tausiga pito sili ona talafeagai mo i latou. Mo le aufaigaluega i Wellingtone, e amata le tetee mai le itula e 1 i le aoauli, i le falemai i Wellingtone, Riddiford Street, Newtown, Kenepuru Hospital Drive i Kenepuru, falemai le Hutt i High Street, Boulcott, ma Kapiti Health Centre i Paraparaumu. Ua uma ona malilie faatasi le PSA ma le Soifua Maloloina a Niu Sila i le numera o aufaigaluega e galulue i taimi o le tetee. Talu mai le tetee lea na faia i le aso 23 o Oketopa, sa auai ai lava tagata faigaluega ma le MB i faatalanoaga peitai e le i maua lava se faaiuga e mafai ona faamalieina uma ai itu e lua. E toa 37 gasegase sa i le falemai mo tamaiti ma talavou e i ai aafiaga i le mafaufau i Lake Alice ua maua o latou taui e oo atu lava i le tai $600,000. Na faasilasila e le Malo i le tausaga talu ai, nana polokalame o taui mo tamaiti ma tupulaga na sauaina pe faasala e ala i le faatei i le eletise, e aunoa ma ni tui faagase, po o le tui foi i ni vailaau e gase ma pe ai tino i le vaitau o le 1970. E toa 105 tagata na filifili ia vave maua la latou tai $150,000, a o le isi toa 37 na faatalatalanoa atili o latou taui. O le toatele lava na maua o latou taui tau tupe e i le va o le tai $175,000 ma le $250,000. E $8.39 miliona tālā na faaagaaga mo le totogiga o ia taui. Na maua i le suesuega a le Royal Commission of Inquiry o le toatele o tamaiti mai le aofaiga e toa 362 na i ai i lea falemai, e leai ni ma'i o le mafaufau na aafia ai peitai, na oo lava ina faatei e faaaoga ai le uila pe tui i ni vailaau o le paraldehyde. Na malaga Doctor Solomon Leeks i Ausetalia ina ua tapuni le falemai i le faaiuga o le vaitau o le 1970 ma maliu ai i le 2022 ae le i tali i ni moliaga. Ua i ai se popolega ia i latou o lo o faaaogaina le marijuana o se vaifofo o lo o faataga i lalo o le Tulafono e ono toatele e aafia pe a maua i suesuega po o tests fou a leoleo, lea o le a amata faagasolo i Wellington i le masina fou e suesue ai le marijuana ma le meth i avetaavale. O le tausaga fou e amata faaopoopo ai isi fualaau faasaina e test mo avetaavale. O lo o fautuaina avetaavale e taumafaina fualaau o lo o i ai totonu le marijuana ina ia taumafa i le pō pe faatali seia maea le 12 itula talu ona uma ona inu le fualaau ona faatoa mafai lea na ave se taavale. O lo o lipotia e tusa ma le 120,000 i le 130,000 tagata Niu Sila o lo o maua talavai o fualaau e i ai totonu le marijuana, ma le 400,000 o tagata o lo o faaaogaina faasolitulafono. Ua fautuaina e le Drug Foundation a Niu Sila tagata ina ia tautuanā le inuina o ia fualaau ina ia vaai lelei ona e mafai lava ona maua i le test le vailaau i lou tino, tusa pe ua 3 aso talu ona inuina. Ua lipotia le tele o nofoa i fale faatali pasi i Aukilani ua gaoia, ma o lo o fuafua e faila se lipoti leoleo e saili ai po o ai o gaoia nofoa mo fale faatali pasi. E tusa ma le 65 mai le 3,000 o fale faatali pasi i Aukilani ua gaoia ona nofoa, pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila. O lo o i ai le talitonuga a le Ofisa o Felauaiga Aukilani e faapea, o lo o faatau atu a mea ia e fao ai ia nofoa i maketi i luga o upega tafailagi. Ua amata faagasolo iloiloga o le vaega lona lua o le mataupu lea na maliu ai se taulealea 26 tausaga le matua iā Caleb Moefaauō i le falepuipui Mount Eden i le 2022, ina ua fanaina e leoleo o le falepuipui i se pepper spray lea na oso ai lona maifatu ma maliu ai lava ona o se finauga i solo taele. O le aso Tofi na fai ai le faamatalaga a le leoleo falepuipui lea na fanaina Moefaauō i le pepper spray i luma le Faamasinoga Faaitumalo a Aukilani, ma sa tele taimi na alu ma motumotu ai lana faamatalaga ona o le tagi ma faapea mai, ana ia iloaina nisi faamatalaga e uiga iā Moefaauō ae le i tupu le faalavelave, se manū e ese se metotia na te faaaogaina. Na maua i lipoti, o lea taulealea sa i le falemai mo tagata e i ai faafitauli o le mafaufau, le inuina ana fualaau, ma e le i moe foi i le pō a o lumanai le faalavelave. O le mafuaaga o le finauga i le va o Caleb ma leoleo i le falepuipui, na mafua mai ina ua faaaoga e Caleb ni solo taele se tolu e faamatū ai lona tino ina ua uma ona taele, ma ina ua faatonuina e le leoleo e avatu le isi solo, sa ia faalālā le pepper spray ma vaai ai ua amata ona fefe Caleb. A o tautaofiofi e isi leoleo, sa fai ane Caleb o ia ua le mafai ona manava. E le i amana'iaina e leoleo le faatauanau atu a Caleb, lea na toe tuu ai le taulealea i lana sela ma loka ai, ma ua mulimuli ane ua lē manava. Na finau atu le loia a le aiga o Caleb i le leoleo falepuipui e faapea, e le o i ai i totonu ni tulafono o le toese, ni aiaiga ma tulafono e faatulaga ai le numera o solo taele e faaaogaina e se pagotā, lea na mafua ai le finauga ma iu ai i le faaaogaina o le pepper spray. Ua faasilasila le Malo se suesuega i le faatautaiga o le mataupu a Tom Phillips e i latou tonu na nafa ma lea mataupu, ae pe na faatinoina foi laasaga uma e ao ona faia ina ia mautinoa le saogalemu o le ola laulelei o le fanau a Phillips. O le Loia Sili a le Malo, Judith Collins, na faia le faasilasilaga i le aso ananafi, ma ia saunoa ai, o le faaiuga e faavae ai se suesuega tele ina ia atagia mai ai le tele o le fia silafia o le atunuu aemaise o le popolega mo le ola manuia o tamaiti i le silia ma le lata i le 4 tausaga na sailia ai. Na maliu Phillips i se taugafana ma leoleo i le taeao o le aso 8 o Setema, talu mai le 1358 o aso o nonofo ma lana fanau laiti e toatolu i le togavao. Na faalauiloa foi se faamatalaga a le aiga o Phillips e sa latou sooupu ma faailoa ai lo latou taliaina lelei o lea suesuega e fesoasoani ina ia aua ne i toe tupu mai se faafitauli faapea i se aiga i le lumanai. Ua filifilia le Faamasino Simon Moore, na o ia e faia le suesuega ma faia se lipoti faaiu, faatasi ai ma fautuaga ina ia folasia ia le silia le aso 21 o Iulai 2026. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.